Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Hari ini saya coba untuk unboxing dan coba merakit ini sepeda Polygon. Serinya ini Premier 5 yang saya pesan melalui Rodalink ya. Ini dari pemesanan tanggal 26 ya, 26 sore. Ini baru nyampe hari ini sekitar 5 hari, mungkin karena juga perjalanan karena hari libur sehingga mungkin kantor dari kurirnya mungkin tutup ya. Polygon ini kalau kita nyari di dealer ataupun di tempat jual resmi ini sangat susah ya. Itu pun harus email. Satu strategi yang bisa kita lakukan ya, ini pengalaman saya sendiri bahwa ini bisa kita pesan oleh online ya. Biasanya Rodalink ini akan mengupdate stok kaitan dengan sepeda yang bisa dibeli secara online ini setiap malam ya, kira-kira jam 6:04 atau jam 12:15 itu kita akan melihat stok baru yang bisa kita pesan melalui online dan dibayarkan juga melalui transfer ya. Insya Allah aman karena melalui website resmi. Baiklah, untuk menyingkat waktu kita coba unboxing sepeda ini ya. Ini saya juga belum pernah merakit ataupun membuka isinya seperti apa. Informasinya sudah terakit lebih kurang 80%, jadi tinggal kita memasang yang 20% ya. Apa saja nanti ada di blog ini, mari kita buka. Ini saya menggunakan alatnya, ada cutter, ada obeng, ada kunci L ya. Saddle ya, saddlenya ini. Panduan dan garansi ini pedal ini lampu lampu fluorescent kalau dipakai malam memantulkan cahaya. Baik, kita langsung buka saja.
jual toko hanya memang kalau kita beli online kita harus jalan lagi. Kalau yang bisa mungkin harus jalan lagi. Harganya 2 juta, 4 juta 360 plus masuk OPM. Bagi anda yang selanjutnya kita pasang remnya. Pasang rem. Kita bisa memasang roda depan. Yang kiri kita pasang kiri, yang kanan kita pasang kanan. Kemudian kita ini kalau sesuai spesifikasi 2x9. Ini kayaknya turun spek ya. Kalau dulu tuh 3x9, sekarang kayaknya turun 2x9. Spek dulu. Ini nggak tahu, nanti kita lihat apakah ada mobilnya. Kita pasang sadelnya. Sadelnya ini kayaknya belum ada fisik, lumayan pinggir jalan. Kita tinggal pasang juga ini, ada kelupaan. Ini
Jadi demikian video tutorial berkaitan merantai sepeda yang sudah kita lakukan. Bagi anda yang sepeda online tahu aman. Oke, ini saja yang bisa tutorial ataupun percobaan yang bisa saya lakukan dan yang pengen mencobanya bisa menjadi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.